Alors, on va essayer la trend où je fais une grimace sans le bruit et toi tu fais le son par-dessus ma grimace. T'as compris? Ok. Alors, je vais commencer par faire... C'est bon? Ouais. 1, 2, 3. Ouais. Ensuite. C'est bon? Ouais. Ah mince. 1, 2, 3. Yeah. Ensuite, je vais faire 1, 2. Ba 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 ba. Maintenant, je vais faire 1, 2. Gna gna. Maintenant, je vais faire... Tu fais toute seule.